A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Bapa-bapa, ibu-ibu, tuan-tuan, puan-puan, sahabat-sahabat sekalian, saudara-saudara sekalian dimanapun berada, insya-Allah pada kesempatan ini kita teruskan pelajaran kita, pelajaran bahasa Arab, bahasa yang mudah. Dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala telah menegaskan bahawa bahasa Arab ini adalah bahasa yang mudah untuk dijadikan pengajaran, bahasa yang mudah untuk dipahami. Oleh kerana itu, mari kita sama-sama untuk mempelajarinya. Dengan mempelajari bahasa Arab ini, dengan menguasainya, maka kita mudah untuk memahami dan menghayati makna yang terkandung dalam Al-Quran. Sebelum kita sambung kepada pelajaran baru, maka ada baiknya kita murajaah, ulang kaji. Kita ulang kaji pelajaran sebelumnya, di mana sebelumnya kita telah bahaskan tentang pembagian kalimat dalam bahasa Arab, iaitu ada harf, huruf, ada isim, kata benda, kata nama, dan ada fi'il, kata kerja. Dan silakan dirujuk pada video tertentu tentang pembahagian itu. Kemudian huruf-huruf yang penting yang memberi kesan kepada perkataan sebelumnya yang penting dalam Al-Quran adalah ada huruf jar yang paling banyak dijumpai atau ditemui dalam Al-Quran. Kumpulan huruf jar ini adalah membuat isim yang ada setelahnya berbaris bawah. Dan baris bawah itu adalah tanda asal dia. Ada tanda-tanda lain selain itu dan akan kita bahaskan pada video-video yang akan datang. Untuk asasnya, untuk basicnya, cukup satu saja tanda dulu, iaitu baris bawah atau tanda kasrah. Kemudian setelah itu pembahasan kita masuk pada pembahasan huruf-huruf nasab. Dan huruf nasab itu adalah huruf-huruf yang menjadikan perkataan yang ada setelahnya berbaris atas. Sebab nasab itu adalah baris atas. Dan huruf nasab ini terbagi kepada dua. Ada huruf nasab yang masuk kepada isim, kata benda atau kata nama. Ada huruf nasab yang masuk kepada fi'il mudhari'. Jelasnya semua huruf nasab ini menjadikan isim atau fi'il mudhari' itu berbaris atas ujungnya. Ya, kemudian pembahasan seterusnya adalah pembahasan tentang huruf-huruf jazam. Huruf jazam itu adalah menjadikan fi'il mudhari' berbaris mati hujungnya. Jadi huruf jazam itu khusus untuk masuk pada fi'il mudhari' dan dia juga terbagi pada dua. Ada ada huruf jazam yang menjazamkan satu fi'il mudhari', ada huruf-huruf jazam yang menjazamkan dua fi'il mudhari'. Jadi silakan dirujuk kepada video-video sebelumnya ya, insya-Allah. Mudahan dengan merujuk itu dan memahaminya, mudahlah juga untuk memahami pelajaran yang akan datang. Ya. Okey. Kesempatan ini kita akan belajar tentang huruf ataf. Huruf ataf ya. Jadi huruf ataf itu adalah huruf yang berfungsi sebagai penghubung atau penyambung antara dua perkataan, dua kata atau dua kalimat, dua ayat. Kalimat itu sentence, ayat. Huruf yang pertama yang paling masyhur, yang paling banyak digunakan dalam Al-Quran, iaitu wa, yang artinya dan. Kita semuanya wa itu dan ya. Kebanyakannya wa itu dan sebagai huruf ataf. Contohnya dalam Al-Quran, ini dalam surah Al-Baqarah ayat 24. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah uiddat lil kafirin. Fattaqu, kita terjemahkan dulu di sini. Fattaqun nara, peliharalah diri kamu dari api neraka. Atau takutlah kamu akan api neraka. Allati, yang waquduha, bahan bakarnya, waqud. Jadi mufradat di sini waqud, itu adalah bahan-bahan bakar. Yang menghidupkan neraka itu bahan bakarnya adalah apa? An-nasu, manusia. Kalau kita masak di dapur, biasanya orang menggunakan, kalau dululah ya, menggunakan kayu bakar
untuk menghidupkan api itu. Tapi neraka apa yang hidupkan dia? Manusia di dalamnya, bukan lagi kayu bakar. Ya. An-nasu manusia. Wal hijaratu dan batu-batu. Batu di sini bermaksud atau yang dimaksud dengan batu di sini adalah berhala-berhala yang pernah disembah selain Allah. Patung-patung yang telah dibuat oleh orang-orang kafir untuk disembah. Uiddat lil kafirin, disediakan. Uiddat disediakan lil kafirin, bagi orang-orang kafir. Kalau kita lihat di sini li itu huruf jar ya. Jadi sehingga kafir ini berbentuk jar, lil kafirin. Disediakan bagi orang-orang kafir. Jadi apa pengajaran di sini bahwa di dalam neraka itu yang akan menjadikan api itu semakin besar sebab banyak manusia yang dimasukkan ke dalamnya. Dan neraka itu disediakan kepada orang-orang yang kafir, yang ingkar, yang tidak mau taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu sahabat-sahabat kita, jadilah orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, jauhkan diri daripada perkara-perkara yang membuat kita menjadi orang-orang kafir, ya. Jagalah keislaman itu, karena itulah yang akan menyelamatkan kita nanti, bukan hanya di dunia ini, juga di akhirat kelak, insyaallah. Kemudian kita lihat di sini di dalam ayat ini, ayat surah Al-Baqarah, potongan ayat ini ya. Di situ ada wa yang saya sudah tandakan dengan tanda merah. Wa ini adalah huruf athaf. Wal hijarah. Jadi wa ini adalah menghubungkan, menyambungkan antara al-hijaratu dengan an-nasu. Dan menariknya di sini kita harus lihat apa kesan selain daripada menyambungkan itu, juga dia mengikuti barisnya. Lihat pada an-nasu, perkataan an-nasu itu berbaris depan, maka al-hijaratu juga berbaris depan. Jadi itu di antara fungsinya jugalah ya, selain sebagai menghubungkan secara makna. Secara makna digabungkan manusia dan batu-batu itu menjadi bahan bakar, jadi dijadikan satu hukum ya. Selain itu juga barisnya ikut. Kalau sebelumnya itu berbaris depan, maka apa yang dihubungkan juga itu juga berbaris depan. Oke, insyaallah itu contoh pertama. Ada contoh lain yang kita bahas di sini, kita lihat dulu. Ayat 219 daripada surah Al-Baqarah. Saya bacakan di sini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima itsmun kabiru wa manafi'u lin-nas. Yas'alunaka, mereka bertanya kepada kamu. Ka itu engkau ya. Yas'alunaka, mereka bertanya kepada engkau wahai Muhammad, anil khamri, mengenai khamar. Khamar itu arak, sesuatu yang memabukkan itu adalah khamar. Wal maisiri, dan judi, perjudian ya. Qul fihima ismun kabir. Qul itu katakanlah wahai Muhammad, katakanlah olehmu wahai Muhammad, fihima, pada keduanya, ismun kabir, dosa yang besar. Jadi Allah di sini menegaskan bahawa arak yang memabukkan itu, begitu juga dengan perjudian, itu adalah dosa-dosa yang besar, di antara dosa-dosa yang besar. Wa manafi'u lin-nas, dan ada manfaat, beberapa manfaat bagi manusia. Meskipun khamar itu juga diharamkan, tetapi ada sedikit manfaatnya, ada manfaatnya untuk manusia. Tapi dijelaskan setelah itu, wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Tetapi dosa keduanya itu lebih besar daripada manfaatnya. Jadi walaupun di situ ada manfaatnya, tetapi dosanya itu lebih besar, maka kita harus meninggalkannya, sebab khamar ini mendatangkan banyak mudarat. Dengan orang hilang akal sebab mabuk, maka dia dapat melaksanakan atau membuat satu dosa yang lebih besar daripada dosa meminum itu ya. Banyak kisah-kisah tentang itu, di mana seseorang itu dipilihkan antara berzina, membunuh, dengan meminum khamar. Dia ingat bahawa membunuh itu sangat besar, jadi dia tak lakukan. Begitu juga berzina pun sangat besar dosanya, sehingga dia tak buat.
Jadi dia kira meminum khamar itu paling ringan. Maka seseorang ini meminum khamar. Masalahnya setelah dia minum khamar, maka dia menjadi mabuk, hilang akal dia, maka dia berzina setelah itu, kemudian dia juga membunuh. Jadi itu ada satu kisah yang masyhur yang selalu disebutkan oleh para penceramah kita ya, para ulama-ulama kita. Jadi khamar itu sangat besar dosanya, sangat besar mafsadahnya, kerusakannya. Begitu dengan perjudian, maka kita wajib menjauhinya, sebab itu adalah dosa-dosa yang besar. Dan ini ayat sebenarnya ayat pertengahan. Ada ayat lagi yang lebih keras lagi bahwa khamar itu adalah perbuatan syaitan, maka jauhilah dia. Okey, kita lihat di sini ada huruf ataf iaitu waw. Ada dua yang saya warnakan di sini merah. Boleh nampak insya-Allah ya, jelas. Iaitu pertama wal maisiri. Wal maisiri. Kalau tadi di sebelumnya wal hijaratu, baris depan kan. Yang di sini dia berbaris bawah, wal maisiri dan maisir, judi. Pada baris maisir ini baris bawah. Kenapa dia baris bawah? Padahal ayat tadi yang sebelumnya itu wal hijaratu baris depan. Kenapa? Sebab dia mengikuti apa yang dihubungkan kepada apa yang digabungkan. Jadi hukumnya digabungkan pada khamar dan maisir. Jadi maisir ini diatafkan kepada khamri, dan khamri itu jar sebab didahului oleh huruf jar, ini huruf jar. Maka khamri dijar dengan baris bawah, dan apa yang ada selepas huruf ataf mengikuti barisnya. Jadi al-maisir itu mengikuti baris al-khamri. Ya, itu di antara fungsi juga huruf ataf ini. Qul fihi ma ismu kabir wa manafi'u linnas. Sama dengan wa ini, wa manafi'u, wa itu huruf ataf, manafi'u, perkataan manafi'u ini berbaris depan. Kenapa? Sebab dia mengikut kepada perkataan ismun. Ismun kabirun wa manafi'u. Dia ikut kepada ismun, ismun itu berbaris depan, maka manafi'u juga berbaris depan. Dia ikut hukumnya, ya. Itulah di antara fungsi huruf ataf. Waw paling banyak digunakan dalam Al-Quran. Ya. Kemudian kita pindah kepada huruf seterusnya, iaitu huruf fa. Fa ini artinya maka atau lalu. Boleh juga diartikan kemudian. Ya. Ada kesamaan dengan huruf yang seterusnya nanti, yang ketiga itu summa, yang bermaksud kemudian. Ada kesamaan tapi ada juga perbedaannya. Okey, contoh dalam Quran, saya kutip dalam surah Al-Baqarah 217. Kita baca sama-sama di sini ya. Yuk kita baca supaya kita dapat pahala daripada bacaan kita. Setiap huruf Allah akan bagi pahala ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ فَيَمُتْ وَهُوَ كَافِرٌ فَأُولَئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Kita lihat di sini terjemahannya apa ya? Waman, dan barang siapa, yartadid, yang murtad, minkum, daripada kamu. Jadi barang siapa yang murtad daripada kamu, andihi, dari agamanya, itu agama Islam, fayamut, kemudian atau lalu dia mati. Lalu dia mati, meninggal dunia. Wa huwa kafirun, dan dia dalam keadaan kafir. Wahuwa kafirun, dan dia dalam keadaan kafir. Faulaika, maka mereka itu adalah habitat amaluhum, sia-sialah amal ibadah mereka. Amal perbuatan mereka selama hidup di dunia ini sia-sia. Fi dunia wal akhirah, sia-sia perbuatannya di dunia, juga sia-sia di akhirat, karena semua kebaikan yang pernah dibuat di dunia itu tidak dapat diambil hasilnya di akhirat. Maka semuanya sia-sia belaka, semuanya hancur, binasa amal itu. Wa ulaika ashabun nar, dan mereka itu ashabun nar, penghuni neraka. Penghuni neraka, hum fiha khalidun, mereka itu di dalamnya kekal.
mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Jadi ini pelajaran tentang pentingnya kita menjaga keimanan, sahabat-sahabat sekalian. Jadi barang siapa yang murtad, keluar daripada agama Islam, lalu dia meninggal, la Allah, dia meninggal dunia, baru saja keluar daripada Islam, tiba-tiba meninggal, maka gugur segala amal perbuatan yang pernah dia buat. Itu sangat-sangat rugilah orang-orang yang keluar daripada Islam. Oleh kerana itu, sahabat-sahabat, jaga keislaman ya. Kita sama-sama saling menyokong, saling mendukung, saling memberi semangat supaya kita jaga keislaman kita, sebab kita sangat-sangat rugi apabila kita keluar daripada agama yang murni ini, agama yang suci ini, kita masuk kepada agama yang tidak diridai Allah SWT, maka kita sangat-sangat rugi dan kita akan masuk dalam neraka. Dan paling malangnya lagi, khalidun, kekal di dalamnya selama-lamanya, tidak akan keluar. Alhamdulillah, kalau kita masih menjaga iman kita, keislaman kita, mudah-mudahan keimanan kita berterusan sampai ke akhir hayat kita. Jadi jangan rugi, mungkin umur 60 tahun, di umur lagi berapa hari lagi meninggal, tiba-tiba dia keluar pada Islam. Maka selama 60 tahun itu gugur, capek-capek dia beramal, tetapi tidak ada hasilnya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Okey sahabat, apa yang ada di sini, ayat ini ada fa, di situ saya tanda merahkan. Kalau sebelumnya itu isim ya, kalau ini fi'il mudhari'. Yartadid ini juga fi'il mudhari'. Kemudian yamut itu adalah fi'il mudhari'. Jadi wa may yartadid minkum an dini fayamut. Jadi orang ini maksudnya orang itu murtad. Baru saja murtad, fayamut, maka dia mati. Itu dia sambungannya di situ, ya. Dia murtad kemudian dia mati. Di sini juga ada kesan dia, ada mengikut keadaannya. Yartadid itu sukun, itu dijazamkan. Maka yamut juga disukun juga hujungnya karena dia mengikuti hukumnya, ya. Mengikuti hukum jazam namanya, ya. Okey, kita pindah kepada huruf seterusnya, huruf yang ketiga, iaitu summa. Summa ini artinya kemudian. Dan apa beda dengan summa dengan fa yang tadi, yang nombor 2? Kalau summa di sini, perbuatan itu datang kemudian, tidak semestinya waktu yang dekat. Tapi kalau fa itu waktu yang dekat. Tadi kan tentang murtad, dia murtad, mungkin setelah itu hanya beberapa waktu, berselang waktu itu langsung meninggal. Tapi kalau summa tidak. Dia ada jeda waktu kalau summa, ada masa, transisi masa yang mungkin panjang. Tak semestinya panjang sangat, tetapi mungkin ada waktu yang bukan berlaku secara dalam waktu yang dekat lah. Okey, kita lihat dulu sini contoh ayatnya dalam Al-Quran, dalam surah Ali Imran ayat ke-79. Kita baca sama-sama, kita niatkan baca Quran supaya dapatlah kita dapat pahalanya, setiap huruf dapat kita pahalanya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahul kitaba wal hukma wan nubuwwata ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين. Ma kana, kita terjemahkan ma kana. Ma ini huruf nafi, menafikan, menidakkan, ya. Ma kana li basharin ayyutiyahu Allahul kitabah. Ma tiadalah, kana ada, tiada, libasyarin bagi manusia, bagi seorang manusia. Maksudnya sini tidak patutlah. Tidak patut bagi seorang manusia. Ayyutiyahullahu kitaba, jadi yang Allah berikan kepada dia kitab suci. Ya. Yang Allah berikan kepada dia kitab suci. Wal hukmah, dan hikmah. Hikmah ini ilmu-ilmu yang mendalam, ilmu yang tidak diberikan kepada orang lain. Ya, hikmah. Kebijaksanaan itu adalah boleh kata ilmu laduni, ilmu yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak diberikan kepada semua orang, hanya orang tertentu sahaja yang Allah berikan. Wa nubuwwah, dan kenabian.
Jadi tidak patut bagi seorang yang diangkat sebagai nabi, diberikan hikmah, diberikan kitab suci, kemudian summa yaqulu, kemudian berkata, tiba-tiba dia berkata, linnas kepada manusia, kunu ibadalli min dunillah. Kunu, jadilah kamu sekalian ibadalli, penyembah-penyembah aku, min dunillah, selain Allah, selain menyembah kepada Allah. Atau jadilah kamu penyembahku, bukan menyembah kepada Allah. Walakin, tetapi mereka tak akan berkata seperti itu. Tapi apa yang mereka katakan, kunu rabbaniyina, kunu, jadilah kamu sekalian rabbaniyin, jadi kamu orang-orang rabbaniyin, rabbaniyin dan taat kepada Allah, menyembah Allah dan taat kepadanya. Ya. Jadi di sini menafikan bahawa seorang nabi itu akan khianat. Apabila seorang itu dari lantai jadi nabi, maka mereka tidak akan khianat, mereka akan menyampaikan, sebab sifat nabi itu adalah al-balagh, ya. Balaghah, dia akan menyampaikan apa yang telah disampaikan, apa yang telah diberikan, dan itu adalah amanah. Kitab suci itu adalah amanah yang harus disampaikan kepada umat. Kita kembali kepada bahasanya di sini. Sebenarnya kalau kita lihat ayat ini banyak huruf ataf. Ada wal kitab, al-kitab wal hukmah. Hukmah itu, wa itu huruf ataf. Hukmah ini berbaris atas mengikuti baris kitabah. Ya. Kemudian wan nubuwatah. Wa itu huruf ataf juga. An-nubuwatah ini ma'tuf atau diatafkan, diikutkan kepada al-kitabah. Al-kitabah baris atas, maka an-nubuwah juga baris atas. Ya. Barulah datang huruf baru, huruf ataf yang baru yang kita pelajari yang nombor 3 ini adalah summa. Summa kemudian. Cuma kebetulan summa ini ataf kepada fi'il mudhari', ya. Summa ini ataf kepada fi'il mudhari'. Yaqula itu adalah fi'il mudhari'. Dia ataf kepada yu'tiyah. Ini ada kesan juga di sini, ya. Nampak kesan dia. An itu huruf nasab, yu'tiyah dinasab oleh an, maka ya itu berbaris atas sebagai tanda nasabnya. Maka summa ini huruf ataf ini dan fi'il mudhari' yang ada setelahnya yaqula itu ikut kepada yu'tiyah. Baris pada yaqula, pada la itu dinasab, kenapa? Sebab dia mengikut baris ya pada perkataan yu'tiyah. Yu'tiyah itu sendiri dinasab dengan an. Jadi itu dia ataf ke situ dan mengikuti barisnya, ya. Jadi itu dia summah. Ketiga adalah summah. Jadi dia wa dan fa, lalu atau maka, kemudian ketiga adalah summah. Kemudian kita teruskan kepada huruf seterusnya. Huruf yang keempat iaitu au atau. Contoh ayatnya dalam surah Ali Imran ayat 135. Kita baca sama-sama di sini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. والذين, dan orang-orang yang idza fa'alu, apabila mereka mengerjakan fahishatan, perbuatan keji, au zalamu anfusahum, atau mereka menzalimi diri mereka sendiri, zakarullaha, mereka berzikir kepada Allah, mereka menyebut mengingat nama Allah, ya. Fastaghfaru li dzunubihim, lalu mereka memohon ampun akan dosa mereka. Fastaghfaru li dzunubihim, mereka akan memohon ampun atas perbuatan dosa mereka, ya. Dalam ayat ini sebenarnya ada dua huruf ataf yang saya merahkan di sini, au dengan fa. Fa ini nomor yang kedua tadi, ya. Nomor yang kedua tadi fa, dan nomor yang keempat ini adalah au. Au itu artinya atau. Di sini kalau sebelumnya kita dapat melihat kesan huruf ataf itu, sebab dia ataf perkataan kepada perkataan, fi'il mudhari kepada fi'il mudhari'. Adapun di sini atafnya adalah ataf kalimat kepada kalimat, ayat kepada ayat, ya. Jadi ayat pertama fa'alu fahishatan, dan ayat kedua adalah zalamu anfusahum.
Ini satu ayat, dua ayat yang digabungkan, dihimpunkan. Jadi, dan orang-orang yang membuat keji atau dia menzalimi diri mereka. Zakarullah, maka mereka terus-terus mengingat Allah dan memohon ampun kepada Allah. Ini adalah sifat-sifat orang beriman. Orang beriman apabila dia berbuat dosa, maka cepat-cepat dia bergegas meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi situ ada au ya. Jadi au sebagai huruf ataf. Kemudian yang kelima huruf ataf ini adalah am ataukah. Di dalam Al-Quran dalam surah Muhammad ayat ke-24. Contoh ayatnya di sini kita baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Afala yatadabbaruna al-Qur'an أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Afala, dan tidakkah mereka, maka adakah mereka tidak yatadabbaruna, mentadabburi Al-Quran. Yatadabbaruna Al-Quran, mentadabbur itu menghayati makna Al-Quran. Ataukah ala qulubin aqfaluha, ataukah di atas hati mereka itu ada penutup, atau hati mereka itu terkunci. Ma'ala qulubin aqfaluha, atau hati mereka terkunci. Jadi orang-orang yang tidak menjadikan Al-Quran itu sebagai pengajaran, hati-hati mereka itu terkunci. Oleh kerana itu baca Al-Quran, sering-sering baca Al-Quran, jadikan Al-Quran itu sebagai pengajaran, sebagai pedoman kita baca, kita hayati maknanya. Mudah-mudahan kita tidak termasuk ke dalam golongan yang dikatakan oleh Allah SWT hati mereka terkunci. Orang-orang yang terkunci hatinya, apapun nasihat yang diberikan kepadanya maka susah untuk mereka terima ya. Dalam ayat ini ada am adalah sebagai huruf ataf, sama seperti au tadi, dia ataf jumlah kepada jumlah, ayat kepada ayat, jadi tidak nampak, tidak terjelas terlihat kesan baris seperti yang nomor 1, 2, 3 tadi ya. Okey, kemudian kita pindah kepada huruf yang keenam, iaitu imma. Imma ini sama ada, baik itu, kalau dalam bahasa Indonesia baik itu ini atau itu ya. Dalam bahasa Melayu digunakan sama ada. Inna hadainahu sabila imma syakira wa imma kafura. Ini dalam surah Al-Insan ayat 3. Makna dia artinya sesungguhnya kami telah menunjukkan kepadanya, inna sesungguhnya kami, hadaina kami memberi petunjuk, memberi hidayah hu kepada dia, manusia itu, as-sabila, jalan. Jadi Allah telah menunjukkan jalan kepada manusia, baik itu melalui akal fikiran yang Allah ilhamkan kepada manusia itu, ataukah kepada melalui Rasul yang dilantik oleh Allah SWT. Rasul itulah yang mengajak manusia untuk beriman kepada Allah SWT. Ketika Rasul tidak ada, maka Allah mengilhamkan seseorang atau menjadikan seseorang itu sebagai da'i, pewaris Nabi. Jadi mereka sebenarnya pelanjut Rasul yang akan mengajak manusia untuk beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Inna hadainahu sabila, sesungguhnya kami telah memberikan hidayah, petunjuk kepada manusia sebenarnya, menunjukkan jalan-jalan yang benar dan jalan yang lurus pun, jalan yang benar dan jalan yang salah. Jadi jalan-jalan pun ada. Allah dah tunjukkan ini salah, ini benar. Dan sebenarnya dapat diketahui melalui akal sehat manusia, maka itu dapat diketahui mana yang benar, mana yang salah. Kadang-kadang akal itu susah sampai kepada tahap yang dapat mengetahui mana yang baik, mana yang buruk, maka Allah utus lagi Rasul. Allah utus Rasul untuk menjelaskan mana yang baik, mana yang buruk. Kalau pada agama kita, Rasulullah SAW telah menyampaikan hadis-hadisnya, dan hadis-hadisnya telah dibukukan untuk sebagai rujukan kita, sebagai pedoman kita dalam kehidupan kita ya. Jadi Allah telah memberikan tunjukkan jalan, ada ini baik, itu buruk ya. Imma syakiran, sama ada dia menjadi orang yang syukur, beriman kepada Allah, taat kepada Allah. Wa imma kafura, dan sama ada dia menjadi kafir. Jadi itu pilihan kepada manusia. Manusia diberikan ikhtiar, baik dia akan memilih menjadi orang yang bersyukur, atau dia akan menjadi orang kufur, orang yang ingkar
menginginkan kebenaran yang Allah telah berikan melalui wahyu yang Allah turunkan kepada Rasul. Okey. Sahabat-sahabat sekalian, dalam ayat ini ada imma. Imma itu adalah huruf ataf. Jadi syakiran itu baris atas, maka kafuran juga baris atas mengikut hukum itulah ya. Kemudian kita pindah kepada huruf yang seterusnya, iaitu huruf ke-7 bal, tetapi atau bahkan. Kita lihat di sini ayatnya dalam surah yang mungkin kita semua dah hafal ya. Ayat ini ayat masyhur. Ayat masyhur ini surah Al-A'la. Kita baca sama-sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fa shalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Kita lihat terjemahan di sini pada surah Al-A'la. Pertama, qad aflaha man tazakka. Qad itu maksudnya sungguh. Sungguh aflaha berjaya. Sungguh berjaya orang man tazakka, orang yang menyucikan dirinya. Sungguh berjaya orang yang menyucikan dirinya. Wa dzakara isma rabbih fa shalla, dan mengingat nama Tuhannya, kemudian dia mengajarkan salat. Itu ayat yang ke-15. Kemudian ayat ke-16 datang bal. Bal tu'thirunal hayatad dunya, tetapi bahkan kamu mengutamakan kehidupan dunia. Bal ini di sini adalah huruf ataf ya, tetapi bahkan. Jadi Allah sebenarnya sini Allah Subhanahu Wa Taala telah menjelaskan bahawa orang yang beruntung itu, orang yang berjaya itu adalah orang yang menyucikan dirinya, taat kepada Allah dan memperbanyak amal saleh, memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan salat kepadanya atau berhamba diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi kebanyakan manusia tidak berbuat demikian. Bahkan manusia itu akan mengutamakan kehidupan dunia daripada taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, itu huruf yang ke-7. Kemudian kita pindah kepada huruf yang seterusnya, iaitu huruf yang ke-8 ya. Huruf yang ke-8 adalah la, tidak. Contohnya dalam Al-Quran, iaitu dalam surah Al-Baqarah ayat ke-68. Kita baca sama-sama di sini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wa la bikrun awanun baina dhalik. Innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wa la bikrun awanun baina dhalik. Dalam surah Baqarah ayat 68. Di sini dijelaskan, kita lihat dulu terjemahannya. Innahu, sesungguhnya dia. Dia itu merujuk kepada Allah. Sesungguhnya Allah berfirman, yaqulu berfirman. Innaha, sesungguhnya dia, iaitu lembu yang diperintahkan untuk disembelih, adalah baqaratun la faridun, lembu yang tidak terlalu tua. Dia tidak tua, wala bikrun, dan tidak terlalu mudah, awanun baina dzalik, pertengahan umurnya di antara itu. Jadi ketika Bani Israel ini disuruh menyembelih lembu, sapi, maka mereka bertanya, apa yang kita mau sembelih ni, lembu apa? Maka Allah SWT menegaskan bahawa lembu itu adalah lembu yang pertengahan umurnya, bukan terlalu muda, bukan terlalu tua. Di dalam ayat ini ada la, biar di sini la faridun, la itu huruf, selain dia juga menafikan, dia juga sebagai huruf ataf. Jadi farid itu ataf kepada baqaratun. Ataf itu baqaratun berbaris depan, maka faridun juga ikut berbaris depan. Kemudian la yang kedua juga ada, bikrun, ikut kepada baqaratun juga tadi, dia berbaris depan, maka dia juga ikut berbaris depan. Jadi itu kesan daripada huruf ataf ini. Kemudian yang ke-9 iaitu lakin, tetapi. Lakin, tetapi. Contoh ayat dalam Al-Quran, dalam surah Al-Baqarah ayat ke-154, kita baca sama-sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya'un walakin la tash'urun. Wala, dan jangan, taqulu, kamu semua berkata,
Liman yuqtalu fi sabilillah. Liman bagi sesiapa. Yuqtalu yang terbunuh. Fi sabilillah dalam jalan Allah. Di jalan Allah. Amwat, mereka itu mati. Jadi jangan kamu katakan orang yang syahid di jalan Allah itu mereka mati. Mereka tak mati. Bal ahya'un, tetapi mereka hidup dengan kehidupan tertentu, kehidupan istimewa yang Allah berikan kepada mereka. Walakin la tash'urun, tetapi kamu tidak menyadarinya. Kamu tidak akan tahu bahawa mereka itu hidup karena alam kita dengan alam mereka berbeda. Ya. Dalam ayat ini ada bal, huruf ataf, ada juga lakin. Lakin ini lanya panjang ya. Lanya panjang, cuma di sini susah memberikan tanda panjang pada la itu. Jadi kita baca panjang walakin. Tetapi lakin ini adalah huruf ataf juga. Cuma ataf ayat kepada ayat. Ataf kalimat kepada kalimah. Kalimah kepada kalimah. Dia bukan perkataan kepada perkataan. Okey. Itu dia huruf-huruf ataf yang kita telah pelajari. Ada 9 huruf ataf. Kita ringkaskan di sini ya. Jadi huruf ataf itu yang pertama tadi wa dan fa, kemudian lalu maka, summa kemudian, au atau, am ataukah, imma sama ada, bal tetapi atau bahkan, la bukan, tidak, lakin tetapi. Jadi kita hafal-hafal huruf ini. Kalau hafal, kita jumpa dalam Quran, maka kita dapat memahami, kita dapat tahu apa maksud huruf-huruf ataf ini ya. Nah, sebelum kita tutup, kita buat latihan dulu sama-sama. Latihan, ayo kita buat latihannya. Apa latihannya di sini? Sebutkan huruf ataf yang ada pada ayat berikut. Ini satu ayat penuh ya dalam surah Al-Baqarah 259. Surah Al-Baqarah ayat 259. Kalau tuan-tuan, saudara-saudara sekalian mau buka Al-Quran, melihat terjemahnya silakan ya. Dan saya nak sampaikan di sini bahawa tulisan ini, khat ini, saya ambil dari mushaf yang menggunakan khat imla'i, bukan khat apa namanya Utsmani ya. Tapi ini adalah tulisan moden yang dalam tulisan Al-Quran. Sehingga ada beberapa tanda panjang yang tidak dapat ditulis di dalam komputer ya. Okey, kita baca sama-sama dulu sebelum kita buat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Sadaqallahul azim. Okey, tuan-tuan, puan-puan, bapa-bapa, ibu-ibu, teman-teman sekalian, sahabat sekalian, silakan diperhatikan ayat ini. Ada berapa huruf ataf yang ada dalam ayat panjang ini. Dan bagi kawan-kawan, teman-teman sahabat-sahabat sekalian yang belum menyokong channel saya, silakan ditekan subscribe, like-nya juga, kemudian bagi lonceng supaya setiap ada video baru sahabat-sahabat dapat melihatnya, menyimaknya untuk pelajaran-pelajaran akan datang insya-Allah. Kemudian bagi komen yang positif di bawah. Mungkin ada soalan, kalau ada soalan silakan bertanya. Dapat menghubungi kami di Facebook dengan nama Badaruddin Habah di Facebook itu, ataukah melalui email. InsyaAllah dalam deskripsi video ini saya akan meletakkan keterangan itu dan boleh merujuknya insyaAllah. Jadi jangan malu-malu, jangan segan-segan untuk menghubungi kami. Apa yang tadi dipahami insyaAllah kami akan menjelaskannya semampu yang dapat kami jelaskan ya. Sama-sama kita belajar
bersama-sama kita lillahi ta'ala untuk menyebarkan dakwah ini kepada sesiapa saja. Kemudian kita pelajari Al-Quran, kita baca Al-Quran, setiap huruf yang kita baca itu akan dapat pahala insya-Allah. Okey, sudah dibuat latihannya. Oleh itu kita sekarang lihat apa jawabannya. Silakan dilihat jawabannya. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, di sini saya telah tandakan dengan tanda warna merah apa jawaban daripada soalan tadi itu. Apa saja huruf ataf yang ada dalam ayat itu, iaitu pertama sekali ada au, ada wa, ada fa, ada summa, ada au lagi, 2 kali au ya. Kemudian ada bal, ada fa lagi, ada wa, summa. Jadi summa 2 kali, au 2 kali, fa 2 kali, wa yang banyak. 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 kali wa disebutkan dalam ayat ini. Masya Allah. Ya, itu semua adalah huruf-huruf ataf. Dan alhamdulillah kalau tuan-tuan perempuan boleh menjawabnya, alhamdulillahirabbil alamin. Kalau belum, maka ulang lagi lihat video ini. Mudah-mudahan dengan sering mengulang, maka mudahlah kiranya kita memahaminya insya-Allah. Okey, saya kira itu saja dulu video kali ini. Terima kasih banyak telah menonton, menyimak. Semoga berkah. Mudah-mudahan Allah mudahkan kita untuk memahami Al-Quran ini. Dan nantikan video-video selanjutnya, dan jangan lupa sokong kami dengan subscribe, like dan share kepada sesiapa yang memerlukannya untuk dapat sama-sama kita memahami bahasa Al-Quran. Saya kira itu saja dulu. Kita tutup dengan kafatul majlis dan suratul asar. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.